Chicos, soy nosotros estamos en un nuevo video. Estoy acá con mi primo Sebastián. Y puede venir la otra. La hermana, coño. Ahí está Malena, la hermana. Y acá está mi primo. Hola. Paraguaya. Paraguaya. Y estoy acá viendo un video de Mati. Dejen su like y suscríbanse. Coño, vete de acá. Es Navidad. Oye, día. No, uno. Oye, uno. Oye, si está. Ahí está desnuda, me cago en la puta. Mi prima está acá con nosotros. Coño, vete, coño. Acá estás con el celular. Viciada. No mire. Está mirando un estado de su novio. Ay, Dios mío. Le mandas. Yo lo digo a mi primo. ¿Qué onda, coño? Ay, qué broma le va a hacer. ¿A quién está listo? Acá están nuestros padres acá jodiendo como una mañana, loco. Ya estoy por aquí, me he puesto cómoda. ¿Estás libre? Un calazo acá. Ah, te estoy tirando. ¿Quién se puede quitar la zapatilla? Yo no. Seba se quitó. Que te vamos a Mentira. verte ya. Sí, cuando vos no estabas. Mucho tiempo que no te veo. Sí, cuando no estabas, sí. Sí, nos vemos ya. Ya veré. ¿Estás por ahí o qué? No se entera nadie. Si se entera, pues no pasa nada. ¿Qué va a pasar? No hay problema. Tengo un sueño. Vale, ahora te llamo yo, ¿vale? Vamos un momento. ¿Y vos cómo te llamas tu canal? Decilo, dale, coño. Todavía no lo creo muy bien. No estoy subiendo videos, así que... es mío. No. No sé. Acá van a ver una película. A ver la abuela que Me está tiene. dando miedo eso. A ver, mira esta chica, para mí se hace la linda. Para vos, mira. ¡Ah! Ya está. Voy a hacer un corte. ¡Mamá! ¡Es una película de miedo, coño! Y le manda que se quiere sacar una foto, lo estoy grabando. No, loco. Ya me está agarrando el miedo. Chicos, ¿y si vamos? ¿Y si vamos por otro lado? Grabame a mí. ¿Quién quiere ir a la calle? Yo me voy a la calle, coño. ¿Qué era lo pipí, coño? Pero vos estás así. ¿Qué pasa? Estás vestido re mal. ¿Qué pasa? Que yo Como me que iba... te vas a acostar a dormir. Sí, yo me voy a acotar. Chavales, estoy acá en la calle. La puta que lo parió. Ay, la pinche. Voy a llamar a mis amigos. Corté y permanente.